Уус Алдан улууһугар Чөл олох кэскил төрдө диэн семинар-практикум бастакытын тэрилиннэ. Семинары тэрийиигэ Олоҥхо норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, тэрилтэ иһинэн үлэлиир Элгис сүбэ түмсүү чилиэттэрэ сүүрдүлэр-көттүлэр. Тэрээһин өбүгэ аһын, төрөөбүт ийэ буорбутугар үүнэр туһалаах оту-маһы сэҥээрээччилэри түмтэ. Кинилэргэ анаан өбүгэлэрбит хаалларбыт ньымаларынан үрүҥ астары оҥорооччулар онтон да атыттар быыстапка туруордулар, бородууксуйаларын амсаттылар. Холобур, Пелагея Васильевна улууспутугар үүммүт бурдуктартан тарга тиэстэ охсон икки араас саха лэппиэскэтин оҥорон аҕалбыт. Биһиги өбүгэлэрбит былыр бу тарынан аһааннар туох доруобай, били сыыҥка иҥин диэн ыарыыларга ыалдьыбаттар эбит уонна буоллаҕына туох чэбдик чэгиэн сылдьаҕын эбит. Бу маны истэххинэ мин маны Дүпсүҥҥэ волонтерствоҕа били харысхал сеткаларын оҥоро сылдьан онно кэлэр кырдьаҕастарбар иһэппитим. Олус сөбүлээн уонча хонугу быһа испиттэрэ. Уонна билигин даҕаны иһиэхтэрин баҕараллар, ол гынан баран хомойуох иһин тарбыт аҕыйах буолан хаалла. Онон буллаҕына эһиилги дьылга элбэх киһи тар оҥоруон баҕарабын уонна бэйэм даҕаны арыычча элбээтиннэрин оҥоруохпун этэ диэн баҕа санаалаахпын. Ону кэккэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үрүмэ астаан Акулина Готовцева кэрэхсэннэ, үрүмэлээх алаадьыта минньигэһэ сөхтөрдө. Бу саха былыргы аһа дии, билигин буолана бу олох сүтэн эрэр, ким даҕаны астаабат. Үрүмэ диэн Үрүмэ диэн бу күөх үүттэн оҥоһуллар, хастанар. Күөх үүт диэн уота хэппэрээтэрдэммит үүт анна абар, нууччалыыта абрат диэн. Оттон бу үрүмэбит бу тахсан кэллэ. Манна буоллаҕына олох пленка чап-чараас, бу пленка курдук чап-чараас буолар. Ону буоллаҕына ити дьэдьэни кытта буккуйан эрийэбит. Оччоҕо итинник буолар. Амтаннаах буолар. Өссө биир дьон сэҥээриитин биэ кымыһын аҕалбыт Бээрийэттэн Мария Турантаева ылла. Кыһыннары кымыс кыынньараллар эбит. Биһиги дьиэ кэргэнинэн кыһыннары биэ ыырынан дьарыктанабыт. Манна хаартыскаҕа көрүөхпүтүн сөп. Аһаа, кэргэним Гурий Гурьевич бэйэтэ эмчит, отоһут уонна сылгыһыт. 35 сыл устата сылгыһытынан дьарыктан кэллэ. Ото биһиги буоллаҕына бу Кымыс оҥоробут, оттон кымыс туһатын туһунан киһи барыта үксэ билэрэ буолуо дии. Бу буоллаҕына искэ-үөскэ туһалаах, сосудтары бөҕөргөтөргө туһалаах уонна туохха тыҥа тымныйыытыгар туберкулезка игин туһалаах сэ. Кыһыннары оҥоробут. Кыһыннары оҥоробут. Кыһыннары ыыбыт. Аха. Бу билигин холобура бу күн аайы ыыһыдьабыт. Холобура бу маннык тэтэрээттээхпит. Манна бу күндэтэ хуруйан иһэбит. Холобура бу олунньу түөрт күнэ 4-8 кыраадыс бу. Күҥҥэ үстэ түөртэ ыыбыт уонна таһааран иһэбит. Төһөнү ыырбытын сөп. Тутуохха оҥороҕут кымыскытын Кымыһы оҥорорго былаана анал пластиковай аска туттуллар иһит баар улахан. Ол оннук емкостька оҥоробут. Уонна бүгүн бу атыыга диэн сибиэһэй биэ үүтүн аҕаллыбыт. Биэ үүтэ буоллаҕына састаабынан ийэ үүтүгэр майгынныыр. Холобура манна амсайан көрдөххө билигин бу дегустациялатабыт. Минньигэс саахардаах курдук. Ийэ ровно ийэ үүтүн курдук. Уонна ынах үүтүнээҕэр С витаминэ 50 төгүл элбэх. Мин быыстапкаҕа оттон ити быыстапка оттон киһи маннык саба бараан көрдөххө барыта үчүгэй курдук. Ол гынан бүгүн кэлбиэт ити Бээрийэттэн биэ кымыһа кэлбиэт, мүөт кэлбиэт уонна оттон бу бэйэбит именно бу биһиги Сахабыт сиригэр үүнэр оттор кэлбиттэр уонна ити Баатаҕайтан бурдук кэлбит. Дьэ барыта баар. Уонна оттон киһи оттон сэҥээрэр элбэх. Төрүт аспытын астааччылары сэргэ ыҥырыы иитээччи, бэйэтэ агро тэрилтэ, агро хайысхалаах оскуолалар оҥорон таһаарар бородууксуйаларын аҕалбыттар. Оскуолаҕа туох оҥоро сылдьабыт. Улуустааҕы волонтер сорудаҕынан түөрт куул балыгы хатара сылдьабыт сөп. Манна буоллаҕына оскуола оҕолоро, үлэһиттэр бука бары күн аайы субуотунньуктуубут сөп. Бу хатырыыбыт буоллаҕына үлэлээх баҕайы сөп. Аан бастаан балыкпытын ыраастыыбыт, онтон аҕыс чаас устата сушильный шкаф диэҥҥэ туруораммыт хатарабыт. Дьонтон хатыппытын, балыкпытын барытын хомуйан ыламмыт аны маннык порошок гына блендердиибит. Маннык порошок буолар. Порошок буолар маннык. Ол иһин сүрдээх элбэх үлэлээх. Онтон бу порошок буолбутун кэнниттэн аны үс-түөрт күн устата маннык салфеткаҕа туруоран курдабыт. Ол кэнниттэн дьэ буолар. Күһүн ярмаркаҕа кэлбитим уонна бу билигин хаҥа кэллим. Инньэ гынан дьонноруттан аһа кэтэспиттэр манна би үксүн бэйдиҥэлэр наар бэстээҕинэн Дьокуускайынан сылдьар буламмыт бу диэки кыайан ырдыыламмаппыт. Ол иһин бу эмискэ-эмискэ кэлэбит диэн. Бу булана туох диэн Восковая моль диэн үөскүүр. Бу пасекаҕа бэйэтигэр ыҥырыы уйатыгар хэп. Ол восковая моль сааҕыттан оҥоһуллубут бу оҥоһуллубут раствор. Бу раствор булана иммунитекка туһалаах, араас оннооҕор киһи төбөтүгэр үөскүүр туберкулезка туһалаах уонна булана араакабай опухоллартан кытта эмтээҕин бу дакаастанан турар. Ити күҥҥэ хастаһаҕын? Күҥҥэ буллаҕына бу хүлбэли хаапыла диэн. Сарсыарда хүлбэ хаапыла, киэһэ хүлбэ хаапыла. Аһыаҥ иннинэ аам баран бүтэн хин биир хаан баҕарар иһиэххин сөп. Онтон бу буланы бу ыҥырыа өлбүт ыҥырыаттан бу эмиэ буланы араас бу ыарыыларга барытыгар туһалаах язва желудка буллун основном ис үөс орган ыарыыларыгар бу туһалаах буолар. Бу манна буллана хаама интэриэһиргээбитим диэн буллана ыҥырыаҕа хитин диэн вещество үөскүүр. Бу хитин диэн вещество буллана аан дойду үрдүнэн ыҥырыаҕа эрэ баар эбит. Уонна бу хитин вещество буллана хаамай туохха киһи доруобуйата туһалаах веществонан буолар. Инньэ гынан бу ыҥырыаттан эрэ ылабыт уонна бу ыҥырыа эмтээх эбит. Онон мустубут дьон кэрийэ сылдьан ким тугу сэргээбитин атыылаһаллара көҥүл. Найахы орто оскуолата оҥорбут балык хатарыллыбыт балык миниттэн диэни дьэ боруобалаары ыллыбын. Бу Найахы оҕолоро оҥорбут оҥоктара иһиллибитэ иһин ыраатта. Онтуйдарын бу үчүгэй баайта аҕаланнар дьэ биһи дьэ бастакыннан бу боруобалаарыбыт. Субуоҕа эмиэ ыытаннар аллаххай хайҕаммыттар уонна өссө били заказ ыланнар эмиэ тиди оҥоро сылдьаллар эбит. Онон дьэ бу дьоҥҥо олох махтал улахан. Уонна то боруобалаатахпына өссө улахан махтал этиэм буоллаҕа дии. Итигирдик. Уонна өссө дальше көрө сылдьабын диэти Баатаҕай бурдугун, Дүпсүн бурдугун, лэппиэскэлэрин иин көрүтүлээтим аҕай. Наһаа үчүгэй быыстапка тэриллибит. Иннинэ махтана сылдьабын. Семинарга сүрүн лекциялэри отоһут, нутрициолог Ирина Григорьева, Саха сирин үүнээйилэрин чинчийэр ботаник учуонай Иннокентий Федоров кэпсээтилэр. Ол курдук фитотерапияҕа ыарыйдахпытына эрэ кэлиэ суохтаахпыт. Күн ахсын кыра-кыралаан иһэ сырыттахпытына турукпут, эппит-хааммыт бөҕөргүүр. Билигин фармацевтика наһаа искусственнай буолла, наһаа синтетическэй буолла. Биир ыарыыны эмтиир курдук уонна үс саҥа ыарыыны бэлэхтиир. Коммерция буолла дии. Биирдэ бастакытын бырааска киирбит киһи Онно киирэ турар, аптека бара турар, бара турар, бара турар. Атыылаһара элбээн иһэр, элбээн иһэр. Ол, ол бириэмэҕэ, в то же время диэххэ, эптиэ, бу аттыбытыгар хардыы чугас сиргэ үтүмэн элбэх эмтээх оттор бааллар. Ити ньээм-ньээми ылыахха, ити инньэлээх мастары ылыахха, Харыйа буоллун, тиит буоллун, бэс буоллун, хэбирдэхтээх мастарбыт хатыҥ, үөт мас уонна да атыттар. Итилэринэн киһи төһө эмэ үчүгэйдик эмтэниэн сөп. Холобур, Ирина Петровна этэринэн, киһи чэгиэн буоларыгар, туругар саҥа тыллан эрэр хатыҥ сэбирдэҕэ туохтааҕар да ордуктук дьайар, иҥэмтиэлээх эбит. Хатыҥ хэбирдэҕэ холобура олус биллибит. Уонна кини именно аллергическай өттүнэн кыра дьайыыта. Ити өйдөөн көрдөххүнэ көрүҥ эрэ бу бетулин диэн сөп. Ити дегтярное мыло, дегтярный шампунь буоллун, вишневскай маас буоллун, ити барыта хатыҥтан оҥоһуллубут. Ол иһин хатыҥ хэбирдэҕэ саамай туһалаах диэхпин баҕарабын. Уонна ньээм от. Ньээм от бэс инньэтэ ити дьоҥҥо барытыгар барсар оттор. Киһи окко үөрэнэр эбит буоллаҕына интэн саҕалаан диэммин сырдатабын. Дьэ бу хатыҥ сэбирдэҕин киириэххэ дии. Олох саамай силигилээн турар кэмигэр хайа кэмҥэ үггүүбүт? Ити буоллаҕына этэргэ дылы билигин элбэх дьоннор уже билэллэр. Хатыҥмыт сэбирдэҕэ собо тылын саҕа буоларыгар, өссө ол хаҕана кини маннык дэлби. туох сыстыгас баҕайы буолааччы. Ол кэмҥэ ылан хомуйабыт уонна тэлгэтэн бараммыт куурдабыт күн көрбөт сиригэр. Күн көрбөт уонна халгын оонньуур сиригэр. Куурдабыт, оннуттан хаһаанабыт. Кыһыны быһа онтукабын туттабыт. Сылайдахпытына иһэбит, кыыһырдахпытына иһэбит. Испит ыалдьаары гыннаҕына куртахха игин олус үчүгэй. Ичи туохтары бу куртахха слизистайга игин олох наһаа үчүгэй. Ити курдук лектордартан ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ сүҥкэн элбэҕи билэн, ыйыталаһан бардылар. Доруобуйа туһунан элбэҕи кэпсээтилэр, хайдах аһы аһыахтаахпытын, хайдах бэйэбитин көрүнүөхтээхпит туһунан уонна олбуор иһигэр үүнэр сыыс отторбут ынырык туһалаахтар эбит. Ол туһунан иһиттибит. Уонна оту хайдах бэлэм маннык бэлэмнэнэр бэлэмниири, хайдах хатарары, хайдах туһанары кэпсээтилэр. Онон ийэ буорбутугар сүүһүнэн туһалаах от сибэкки үүнэрин сөпкө туһаннахха итиэннэ бэйэбит үрүҥ аспытын, эппититтэн мииммитин иһэ сырыттахпытына чэгиэн, чөл сылдьыахпыт.